Né guminé ki. Nah, kénkén, kénkén. Sing kénkén, kénkén. Biasané yén dingin-dingin kéné, kénkén biasané anggon ngilangin dingin. Ah, ya, ada kopi nak. Oh, kopi. Kopi malu. Kopi, kopi. Kopi. Banyak lah, seling semengan, Ki. Bebo. Banyak lah. Baru siap. Wih. Ingetan nagih-nagihan kéné nak, né belanja-belanja to pasti. Nah, kanggo nak pada-pada ngalih pengupa jiwa adané, Ki. Ah, nak ki ada ya kéweh, ada kéngkéné, ada ya aluh, gitu. Tuh, bibih sing kena kopi tuh, makanya mikir. Nah, tuh, apa? Berarti kali apa berarti? Toya kan? Oh, iya. Wih. Sarwening mangkin, Bli. Sarwening. Sarwening. Pang lancar kéné né. Ya, lancar. Ya. Kéné ngeriap bumi toh. Ya, bumi toh. Bedik hujan, bedik panas, bedik hujan, bedik panas. Jag, kopi Bali. Kopi. Ping telu ngopi ini nih. Hah? Ping telu nih. Wai dah ngopi ping telu. Langsung kéngkén. Apa-apa? Apa-apa. Ah, mih jana. Sila apa ceker apa, Dek? Mih cekeran malu paman kéné malu. Dadi mah ceker sepi kéné dia. Oh, paman ceker beliau. Mah ceker, no, ngending. Oh, ngartos, oh. Lagu arti? Ngerti. Apa dari ngerti, ngartos belenan? Nggak, mah apa tuh? Ngartos, ngerti, ya. Nih. Apa gendingan, Bli? Bebas. Sinom, sinom ah, sinom. Bebas. Oh, ding, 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 ding. Sinom puro. Jeng, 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 jeng. Ah, nih kita tuh. Ah, oke, oke. Nuna ampura titiang. Tung. Udah. Dah, artos. Artos. Wih, seken ya sana nih. Seken. Sembahyang. Matian lu. Amin. Inggih. Ida dané sareng sami. Wawanin malih pisan. Seken nih. Seken, ambil pok, ambil pok, ambil pok. Seken ah, seken ah. Seken, sing di kaca mana? Monto lantang sing di. Hah? Boleh, boleh. Nona. Nah, kan, pendek jadinya. Ampura titiang. Tung. Ah. Baca ngening gitu. Inggih Ida dané sareng sami. Titiang wantah minta maaf, mohon maaf lahir dan batin. Aduh. Tadi ban kéto ngapiang. Kéngkén itu Kang Artosé. Ribat-ribat kita, gending apa asal mana tadi? Tuh madan gending sinuam. Apa itu sinuam? Yeh. Sinuam. Yeh. Apa artinya sinuam? Sinuam itu artinya pucuk. Pucuk. Bunga. Pucuk muda. Ya, pucuk muda. Ané ondén kembang. Ané ondén kembang. Nah, tuh. Ki artiné. Yén di Bali dadi ya istilah anom. Oh. Anom. Anom. Anoman, anoman. Di Bojong. Sing. Sing, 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 sing. Sebenarnya penting mejing-mejing gitu. Be, penting. Sing gitu. Penting. Kéné, so. Kéné malu tuh. Kéné, kéné, kéné. Adi berubah pikir gitu, Adi. Penting apa sih itu? Kéné, Adi berubah pikir gitu. Sebenarnya yén nganggon sehari-hari tuh kebutuhan kedua lah nih gitu-gitu gitu. Kebutuhan kedua. Ya, artinya sing Men butuh pertama aja. Pis. Pis malu gitu. Ané nekang pipis malu gitu. Ané nekang pipis malu. Ya. Oh, ya begitu suak-suak. Jadi cang matekon nyak beli-beli gitu. Nah, aku pasti tamat SMA, sidang lanjut kuliah. Karena lanjut kuliah mau malas nih lanjut kuliah, ngutang-utang waktu. Iya, adi kéto nih. Utang-utang waktu kadang kita jadi medagang kopi. Ada beli melanyo. Cara beli-beli nih, beli dia masuk. Nu kuliah? Jauh kuliah. Sastra. Sastra. Sastra, ya. Sastra. Beli? Adik kelas ini. Ini beli tiang niki di bidang sastra. Betamat beli abdi. Oh, tamat, tamat di sastra. Oh, tamat di sastra. Tamat sastra. Udah ngalih sastra. Udah, coba lah, aduh, adi kuno-kuno katlok gitu. Coba bejenang beklasik, bekuno. Coba ada ngalih ini sastra gitu. Coba alih gini, kedokteran kan gitu loh. Oh, sastra ada kedokteran masih. Apa kedokteran? Usada kedokteran Bali tuh. Gitu ekonomi alih. Ekonomi. Magaé di bank. Magaé di bank. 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 Yang kini yang tidak sastra kan nyewa bank, bangkau bayu. Oke. Sing bayu manpis. Sing bayu manpis. Ya. Mendé adi ngalih sastra. Sing tawang. Dia ulah alo ngisi-ngisi cek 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 cek. Ya, karena gini, kebutuhan kita sebagai manusia itu yang penting masuk malu. Yang penting masuk. Ya, entah ending nih kija itu kan urusan bin pidan. Oke, tuh. Urusan jalur orang dalam. Bos. Wih. Serem nih. Serem. Serem nih. Iya. Anu orang dalam. Iya, orang dalam, dalamnya dalam hati, gitu. Orang dalam hati yang jadikan motivasi gitu. Oh, gitu. Ya, jadi nih, cara raga nih masuk di sastra gitu. Bertanya-tanya nu, abu-abu nu, panulamé nih gitu, angan-angan nih gitu. Kerja sih bin pidan, terus apa kerja mak gegaéné gitu. Nah, jani berarti kan kuliah tuh utang-utang pis. Sing, sing, sing gitu. Dia apa pelajaran di sastra malu kita pertakon tiang. Pertama, ané majané sastra, pertama sastra pasti. Sastra itu apa kan gitu. Sastra itu. Nah, pertama tuh iraga. Ya tuh, aksara malu. Aksara pertama. Aksara. Setelah itu bahasa. Bahasa kedua. Bahasa. Setelah itu teks, naskah. Sastra. Sastrané. Aksara, bahasa, lan sastra. Nah. Sebenarnya kan bertulisnya gitu ya. Aku kan asing masuk. Anu cara kode data-data jemaka gitu. Artinya besing banget gitu. Oke. Raga berpikir gitu masih ki. Ya. Udah kalau gitu. Makanya, jadi raga ngidih testimoni nih. Oh gitu. Cara beli kan belin tiang. Suba mawastu tamat. Inggih. Suba ngliwatin ané madan ngruruh sarjana. Sarjana mangga. Nah, oke. Bahasa sastra. Oh, kini. Nak saru, saru. Kalau kita bahasa sastra, nak di ini kan ngidang, dagang kopi kan ngidang. Saya pasti dagang kopi. Oh, antos malu. Coba pantiang bang, lihat testimoni nih, kéngkén sih. Iya, nak sastra tuh, raga jangan membatasi diri. Dia membatasi diri bahwa sastra tuh kuno, katero, ada, ada, ada. Ya, karena kan membatasi diri itu kan kayak tukang, kayak batas sih. Sing. Jangan seperti itu, sastra tuh ruang lingkupnya luas. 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 Teks, apa ini kurang? Teks. Teks. Di tengah lon? Lontar. Lontaré. Tuh idah-idah lakuné ngidang tuh. Oh, masa nah? Idah, idah, ngidang lakuné tuh. Membatasi diri tukang. Oh. Ada lontar tukang. Ujur, lontar, tukang lah lontar, nyep pemulung lah lontar. Basing gitu, tukang lah tuh madan asta kosala kosali. Ada asta bumi, ada Bagawan Wiswakarma, lontar-lontar tuh betukangan lah tuh pedom gitu. Oh, ada tuh kan? Ada. Apa pelajaran? Cetok, sekrop. Sing, sing, sing. Ada etika-etika, pedoman-pedoman yang kal ngaé bangunan-bangunan khas Bali. Ada harmonisasi raga dengan lingkungan sekitar. Ada ditu. Di lontar tuh ada. Tuni tuh cara apa? Ke dokter jemak. Di sastra ada masih. Ada di sastra nih dokter. Cara orang yang mara tuh di usada nih. Jani nak di kedokteran po jani liu kéné. Ngalih-ngalih ke ngalih-ngalih kembali ke tradisional, apa sih kegunaan don juuk itu nak ngarang ngidang apa kan? Nodo bi baton tuung ternyata dadi anggon apa? Nah. Batu bulit anggon apa? Batu bulit anggon ngempuk timpal. Ya. Si bocor nas timpal lo. Terus kéné ya malu. Nah, itu memang artinya ada beberapa hal ané nyidang pelajarin di sastra tuh yang berkaitan dengan zaman jani. Oh. Nah, jani kan ada pandangan, Bli, bahwa yéning melajarin sastra, masuk di sastra-sastra Bali, Jawa kuno, nih gitu-gitu tuh, pasti jago orang apa dadi mangku gitu. Nah, tuh, dadi mangku, balian. Balian. Yang bisi beh, dadi peran melajah kebatinan. Kedewan-dewan. Nah, nih gitu-gitu. Dewan. Yang maningah gas nih. Tiba-tiba kerauhan. Kerauhan gitu. Wah. Wih, sira nih. Nah, tinggal rejang dewa kerauhan. Waduh. Oh, ngejoget kerauhan. Ngibing kerauhan masih gitu. Sing itu sing ada hubungan cenah sastra tuh. Masa lah? Sing ada. Nah, coba jelasan nih, Bli. Kéné, kéné. Masalah ngemelajahin sastra tuh nak raga ngalih sesuluh hidup di tengah nih. Sing raga ke ngalih bisa makeber gitu, ke ngalih ke dewan-dewan, misi kesaktian tuh sing, bukan itu tujuan utamanya. Tetapi raga to ngalih sesuluh idup, bekel sangu anggon uripe. Sangu urip kelawan sangu mati ditu alih tengah sastra. Dia ngortang sangu mati malu ling tuni, mati-mati kan ortane gitu. Bekel raga urip to, bekel raga anggon idup di gumine to, uling sastra ba raga menjelajahi. Kengkeng sepatutne raga metata, metiti gitu. Tata titi. Metata dan metiti adane gitu. Ditu bacen alih to ulengang. Dan ditu raga man. Tutur liu raga man. Kenapa artine tutur? Apa artine tutur? Lalu orang tutur di tengah kene, tutur di tengah kene, tutur to artine. Tu? Tu? Sing keto. Tutur to artine kesadaran sebenarnya. Oh, sadar. Kesadaran. Kesadaran. Heeh. Tutur ikang atma ring jatinya gitu. Apa artinya? Apang inget sang atma di tengah dewek teken kesujatiane gitu. Di sastrane alih. Ada nih gitu. Ada. To pelajahin. To pelajahin. Pelajahin to anggon bekel. Nah, kene malu. Engken, engken. Ada madan catur purusa arta. Catur purusa arta. Empat tujuan hidup manusia ini utama. Empat tujuan hidup manusia. Satu. Uling kama. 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 Apa kama? Kama. Kedot, dot. Dot, kedotan, oh, masalah-masalah. Keinginan. Keinginan. Keinginan apa ya dot? Pasti ada di lemah sing dot ini kan? Ya, ya. Tidak ada manusia di dunia yang tidak punya dot. Aku demen ngedot. Ngedot. Online tuh. Dot, no. Begitu. Arta. Arta pipis. Pipis. Pipis, harta, pasti kan gitu. Nis kama. Nek kuluk lah kama, Pin. Sing perlu, nek kama ngelah ya, arta sing dot. Adane nis kama karma ya. Wah. Kuluk berlebihan. Kuluk raga dewi kan. Ini ngelah adane i locong. Oh, kulukne kita dewi. Ukurannya sampel. Jadi kuluk tangan. Nah, lanjut, lanjut. Dharma sekitar. Dharma. Dharma, kan berdarma. Mara moksa. Moksa. Dharma tuh? Ngeles. Apa? Dharma kebaikan. Kebaikan. Asal ada anak dharma, baik. Baik. Tapi di rumah ada dharma ngembalik nih kayaknya. Oh, berarti itu dharma sih, ada. Oh, berarti pelih ngemang adan. Sing antara pelih ngemang adan apa raga ane sing bisa ngartiang apa artin adan raga gitu. Oh. Sing sadar aja artin. Santika artinya apa? Santika damai, damai, damai. Sekarang bisa ngedamai? Oh, awal lah. Gitu. Rusuh daripada. Ya, tuh adan tuh diberikan tuh untuk memberikan raga sesuluh. Uling aja nak ngemang adan. Uling bahasa tuh. Apa? Uling bahasa. Bahasa apa ngono? Bahasa Bali, Jawa kuno, Sanskerta. Penting tuh maksudnya tuh. Iya. Tuh belajar bahasa sastra. Malah ngalih adan, ngalih adan tuh ada rumusnya tuh. Uling bahasanya tuh. Ya, ya. Di sastra ya apa nyemak tuh santika, uling ijo tuh santika nah, uling Sutosomo. Wih, keren. Uling Sutosomo tuh adan santika, artinya tuh orang yang menyebabkan kedamaian. Kedamaian. Wih. Jani de bang adan keto tuh, de melajah sastra, de harus seken tuh, kan cara de mewujudkan pang seken adan de dadi tetuladan. Oh. Gitu ya. Nah, dulu, dan. Nah, kan artinya yang ngajarin sastra itu sing selalu dengan kerauhan gitu-gitu kan, sing gitu. Sing, sing, sing. Artinya raga nyidang melajahin cara adan iraga, iraga nawang, dan maknane apa? Maca satua nawang. Satua apa? Meresapi, ya nak sing melajah sastra, ya maca satua sebagai satua. Ya nak sastra memaca satua sebagai tatua, gitu. Oh, dari. Oh, cicak munyi. Oh, seken-seken artinya itu, nah. Ya, lagi Saraswati. Saraswati. Ha, gitu. Ya, anak nih sing nawang sastra, kulit satua tuh dadi satua, tapi anak ini nawang sastra, satua dadi tatua. Tatua, belen. Gitu. Pak kupas, Pak ngelah kan maksudnya tuh. Tatua tuh esensi hidup, filsafat. Oh. Gitu. Ling satu, sing ya raga cuma nawang Betara, anu, apa, satu apa contohnya, Watugunung. Oh. Pamelas tali ulung ke gumi. Terus satu tuh. Hah? Ya raga kan ngartiang tuh pamelas tali apa maksudnya tuh? Oh. Apa artinya, Bi? Pamelas tali. Apa tuh? Memalas. Misah. Memisah. Oh. Tali? Tali. Tali. Tali ikatan. Oh, ikatan. Ikatan icen. Ikatan indriawi raga. Oh, gitu. Gitu. Bisa raga ngartiang karah kamu. Sik itu, ulian ngelamajain oleh badan sastra. Sastra. Tentu balik bahasa mengeluh ya, mungkin yang intinya tuh ada layar kedua di balik satu gitu. Ada tuh nih, madam. Sing jam murni jak satu jak cerita mun tuan ada nih. Ben mani puan deh ngayu skripsi. Oh. Di skripsi ya? Skripsi, ngayu skripsi di kene, di S1. Oh. Tuh bakal kupas tuh, udah kagurit anake, udah, pangalih intisarine peseng terus ya, kanti mangan intisarine. Tuh tugas anak sastra. Sastra. Itu nanti akan dijadikan nilai-nilai kemanusiaan. Raga man itu. Udah, kok. Sampai benyah buku. Wah, ada buku ben, ada buku né. Sekat buku. Sekat buku benyah. Menyurin udah dah. Besang-besang. Do, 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 do. Oh, gitu. Isin tengah né. Oh, di buku né to naskah adané. Isin tengah né teks adané. Oh, meléh to. Oh, ada naskah, ada teks. Teks ya nak sastra melajah pasti nawang. Oh. Nyén melajah anu né pasti ngerti. Di sastra. Oh. Nah, coba lu dan op malu beli. Op, op, op. Itu kan dunia masyarakat di yén yang melajahin sastra to sing kerda di balian dan lain sebagainya kerauh-kerauhan gitu. Jani yén beli kan di apa Jawa kuno. Oh. Jurusan Jawa kuno. Oh. Nah, yén yang ané rasang beli jani dadi mahasiswa gitu. Sesubané beli nyidang tamat né apa sih léné beli setondén masuk Jawa kuno dan sesubané tamat lalu gitu. Sesubané tamat. Nah, né sesukaté raga. Masuk raga harus kéné kan. Liu maan kéné. Ilmu, ilmu. Maan ilmu, maan wawas kan gitu. Setelah raga tamat, jani raga ngidang mengalirkan ilmu-ilmu raga kepada masyarakat sekitar. Contoh, ya, contoh. Ya. Contoh. Ini bang artos cara gitu tuh. Raga ngidang manin artos itu nyen gitu. Beda jani raga udah manin. Oh. Ngidang raga ngartiang tuh gitu loh. Raga ngidang memberikan penjelasan kepada masyarakat caranya tuni gitu loh. Udah masuk di sastra, udah di balian. Nah, gitu. Sehingga raga bisa menjelaskan bahwa secara ranah keilmuan, artinya sastra itu raga jelaskan dengan jalur keilmuan, dengan jalur ilmiah. Akademis lah dari. Ya, sastra sebagai sebuah ilmu dia, bahasa sebagai sebuah ilmu gitu ya. Kan naké liu orang gitu tuh, kemudian belajar bahasa Bali, kanti masuk sarjana sastra Bali gitu, Bali. Misalnya. Kan memunyi aja mah. Benar, tentunya benar. Cuma ada lebih nih yang raga ngidang mengembangkan diri sebagai seorang sarjana sastra Bali. Ilmu-ilmu ané sing kal bakatang raga jumah bakat di kampus di tuh kampus. Iya, gitu. Sebenarnya tuh banyak bisa membantu dong. Banyak bisa membantu dalam hidup raga tuh, pengembangan kehidupan raga tuh. Jani kéné berapapun raga yang kehidupan raga dini tuh berkembang dari ija bahasa tuh. Bahasa malu asalnya. Amun sing ngidang mabasa kan cara kalau bang kéné kalau menyampaikan gagasan raga, ide-ide raga. Kayak caranya coba. Begitu ya raga maan kéné. Wet, ini bahan nih. Né bisa ngidupang jelema mati né. Wah, kéto idep né, satuané. Né bisa ngidupang jelema mati né. Basa tur. Yén sing ngertiang basa dengan tepat ngidang tuh pengertian. Sing ngidang. Ya, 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 ya. Kéto idep né kéto contohné malu. Berarti ternyata dari sastra tuh kaya ya. Kaya, magenep ngidang, kemu mai, kemu mai, kemu mai ngidang sastra itu kan mengalir artinya. Oh, mengalir, sesuatu yang bisa mengalir itu. Nah, ini anu nih, kan mau ada pencerahan bedik-bedik nih. Beli mau ada pencerahan tuh ragu kan. Dia aja sebenarnya nu ada ben nu ragu ben. Oh, ragu ada bedik petekan. Apa tuh? Nah, saat ini coba ada kasus nih, ninggal raga timpal-timpal raga nih. Artinya nih masuk lah, raga kan tamat SMA, raga kan pedagang. Terus itu orang ah bekadang mecelempung kok. Kéné di anu di sastra gitu, di sastra gitu. Oh, yo dari ewuh ke ewuh apa ada itu. Kan cara menyikapi tuh beli. Wah, yang makadang mencemplung. Makadang mencemplung berarti kan belus. Belus. Pilihnya dua dong. Oke tuh. Belusnya ke sepalang langi, apa belusnya ke tohang? Artinya sepalan dilanjutkan. Sepalan dilanjutkan. Sepalan sebut gitu. Cing, gitu maksudnya masih. Jadi raga menganggap diri bekadung gitu, cuma raga itu kan punya tanggung jawab masih. Baya gitu raga sudah memilih, kita harus bertanggung jawab dengan pilihan raga ya, dalam masih kéné jurusannya rama pertama dalam, kedua jurusannya pedalam ya raga nengah-nengah solah cara gitu tuh. Masuk kemu sing tamat gitu modelnya karena oh raga sing cocok ini bok ternyata bok kalin begitu saja. Jurusannya padahal masih itu raga ngelah tanggung jawab aja jurusan. Jurusan tuh. Masih oh sing pedih kan lah ini oh. Ya kan dalam masih kéné toh. Apa adané raga sesuka hati raga dini suud kemu ditu sing demen ditu suud jok kéto nak raga. Oh, iya, iya. Raga pang ngidang masih bijaksana lah nak bekel limang kelih tuh sih. Ya, dan bertanggung jawab dengan bertanggung jawab dengan pilihan yén suba sing kéné ngudiang tuh pilih. Nah, coba sih. Ya, tetapi yang suba memilih sastra, ayo kita berjalan bersama di sastra, saling tuntun harus gitu. Oh, artinya timpal-timpal, saling support, saling support, bergabung, iya. Oh. Benar, benar, benar. Mana ngono ya bedik mesti megerangan kan sing cocok tuh. Gini kan, terus Besik né to. Yén jani kan iraga melajah sastra to, pasti sing nyidang kelesang jak ané madan né kuno-kuno kéto. Apakah sing nyidang iraga nyemak né modern-modern kéto, apa jeg harus né kuno, kéto kuno kéto? Hah? Sastra Bali terutamanya. Kan ada dua pembabakannya. Ada jenis sastra Bali Purwa, ada sastra Bali modern to. Modern. Modern to kan zaman jani to dadi jak ngorta penciptaan to. Itu sebenarnya juga apa, agak langah jani naké kéné sastra Bali modern to peluang to. Ada peluang ada gitu ya. Peluang to untuk dikembangkan sastra Bali modern to masih. Oh. Karena jani coba to ngalih kéné cerpen bahasa Bali, novel bahasa Bali, bisa dihitung to kuda. Kuda ada, kuda ada, ya. Potensi untuk dikembangkan to. Suatu saat nanti. Oh, berarti yang masuk lagu sastra Bali selain memperkaya diri dengan literasi, dengan sastra, dengan budaya, lagu mempertahankan budaya nenek moyang to, no? Mempertahankan budaya nenek moyang dan mengembangkannya gitu. Oh. Mengembangkannya dengan cara kekinian nih. Kekinian. Nih, Beli. Cara ini ngelah satua kuno, Hah? Bapak Anu. Ini sing to dadiang novel to. Oh, transformasi. Bentuk proses kreatif. Proses, ya. Itu berpeluang itu juga untuk dikerjakan itu oleh anak-anak sastra. Sastra. Ya, ya. Ini peminatnya siapa bisa boom to masih namun kéné to, namun raga menarik mengemasnya. Artinya sing terbatas to. Sing terbatas. Asik, nah. Begitu. Terus, kéné besik, Beli. Né ajak liu biasané né, ki cara kekhawatiran gitu. Jejeh-jejeh nak-nak itu. Yén ba masuk sastra kar dadi apa sih tamatané to? Nah, to né ané liu né kéné nak-nak matakon to. Raga kan ka jumah, dadi apa ci? Dadi apa ci? Kita kata, oh. Dadi jelema. Oh, dadi manusia. Wah. Coba bingung né gitu. Kebingungan né gitu. Hah? Nah, di sastra ba raga kan melajahin. Masuk di sastra to, setidak mungkin kira akan dituntun ke arah mana? Ada di sastrawan. Oh, Sama sastrawan. Apa sastrawan? Dua arti sastrawan. Sastrawan. Arti pertama, Hah? Sastrawan pencipta karya sastra. Pencipta karya sastra, terus? Ada yang kedua, Hah? Orang yang punya ilmu sastra. Oh, ané menguasai ilmu sastra. Ini menguasai ilmu sastra. Ini ke arah hijau nih, nih. Ini kedua-duanya nih penting masih, nah, gitu loh modelnya. Ya, ya. Dan bisa menghasilkan. Bisa menghasilkan jani, da kéné, da jurusané ubrak-abrik ke ulian raga tidak menghasilkan, tetapi setelah raga punya ilmu-ilmu nih tuh, raga masih harus untuk mencari celah-celah proses kreatif cara kemarin tuh nih tuh, sastra Bali modern, ngalih. Artinya ngalih pangupa jiwa uling to kan gitu. Uling to ke multimedia, ngidang to cara jani. Dari sastra to nyidang ngalih pipis gitu, gitu. Nyidang. Nyidang. Wih, bang kuluk to. Gitu. Nyidang ngalih pipis. Nyidang. Itu yang masaut to, au, au, au. Kalah-kalah kuluk to. Nah, gitu. Artinya dikemas dengan cara-cara raga itu akan bisa mendatangkan masih pangupa jiwa untuk raga. Sastra tidak akan pernah mengingkari orang yang setia kepadanya gitu. Oke. Cap di tengah. Oh, ba ngerti to, Beli. Bo, dek laba ada kebayang yén raga takon ini aja. Sagan raga, nyidang raga masaut gitu. Artinya dadi apa kan? Soalnya dadi presiden gitu. Meskipun tambah sastra sing ngéngkén. Cara nih jadi nih ada Binmas. Binmas, apa, Binmas Hindu ini kan tamatan sastra. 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 Artinya ada peluang. Ada, peluang itu selalu ada karena sastra itu luas sekali. Luas sekali ya, termasuk dadi presiden. Iya. Kan mempelajari ilmu kepemimpinan ada di sastra. Ada, dengan menunjukkan. Oh. Dot melajah dadi sastra, Sastra. Dadi presiden. Ah. Melajah sastra. Wah, aku gitu nyidang, nyidang, gitu. Mau di, kalau di presiden. Ah, kena ya gitu sih. Presiden. Ah, boleh bedik nih, bedik nih. Apa yang dibangga, apa yang raga pang percaya nih? Apa kebanggaan dari orang sastra gitu, dari apa, nya nawang raga kayak ini ben tiban ke masuk itu. Gitu. Ah. Dia bangga di sastra? Sementara ini dari penjelasan Ru tuh agak bangga gitu. Alasannya? Alasannya karena nyidang dadi presiden. Wih. Baca sastra. Sekan nih, sekan nih. Sekan, sekan gitu. Ya. Berbanggalah kita di orang sastra, gitu kan? Ah. Karena kita secara tidak langsung terkoneksi dengan leluhur raga, dengan kekayaan budaya raga, yang mana ternyata itu juga sangat luas dan bisa kita aplikasikan di dunia ini. Ah, oke. Oh, jak sesuunan nih raga dene. Beliau. Ngidang ngorta lewat sastra tuh. Sing kedewan-dewan nih teorinya gitu loh. Lén ya. Tapi teks ada yang orang gitu. Teks yang orang sing masalah teori kedewan-dewan. Gitu. Beda tuh. Maan ngorta, tugasnya ajak sastrawan. Oh, oke. seorang sastrawan orang kedewan-dewan itu kita artikan secara bijaksana. Dewa itu apa? Dewa? Betara. Tuhan. Tuhan. Tuhan, sinar suci Tuhan. Ya, sinar suci. Sifat-sifat yang mulia, sifat-sifat yang unggul kan? Heeh. Berarti kedewan-dewan itu yang punya sifat-sifat dewa tuh. Sifat-sifat yang dewa unggul. Ning lah cara sifat cara betara gitu. Gitu. Nih, luwih, ini bisa dicontoh. Artinya seharusnya kita seperti itu yang kal ngorang sastra atau kedewan-dewan, kedewan-dewan yang seperti itulah. Da kedewan-dewan ané nepuk calonarang kerauhan. Nah, gitu. Ngibing kerauhan. Oh, itu mabuk. Ah, ternyata keren, keren. Tuh, kalau Anda sebagai orang sastra di-judge sebagai orang yang kedewan-dewan, judge-lah bahwa kedewan-dewan yang saya tekuni adalah kedewan-dewan yang membuat diri saya menjadi manusia. Ya, tak. Gitu. Filsafat dah ini. Iya. Nah, lu waktu bedik deh lu. Apa tuh? Ah, beli masih bakat guru-guru, lu nih jak doang kan, makanya guru-guru kan itu dah lo. Nah, akhirnya, karena nih suba anu nih, nak bawa anu nih, gulam-gulam nih, nek bayah malu nih. Nah. Berapa nih, Mak? Yéh. Jak jajan 5.000, bah. Nah, siap ke KP. Nah, KP. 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 Wah, dah pis. Kelasan dia. Dia bermayah? Belakang mayah, nah. Mayah? Mayah. Sing apa pis? Mayah sing. Bebangkan. Wéh, bayah malu. Semeton, kalian sing bayah ya, Bu. Dadah. Semua belacur, Bu, sing bayah, Bu.